Guys, dito na po tayo guys. Malapit na tayo guys sa bayan guys ng Espanyola guys. Ka-harvest kami guys sa Pulot Olympic guys sa Isumbo guys. Ayan guys. Ito guys simbahan guys ng iglesia guys. Guys, ito pa guys sa bayan guys. Ito ginaayos to guys. Yan guys. Ito po guys, dito muna po tayo guys sa bayan ng Espanyola guys. Ito po guys. And guys, dito na po tayo guys sa bayan na guys ng Sopronia Espanyola guys. Guys, mga siraulo to. Ikaw, kasama ka dyan. Yan guys. Yan guys, maraming saging guys dito guys oh. Yan guys, dito po tayo guys. Oh, kaway-kaway idol. Abot, talaga. Ito guys. Dito po tayo guys sa bayan guys ng Espanyola. Pupunta tayong Olympic guys. Yan guys, oh, mga kasamaan natin guys. Wala akong patigay dito. Hindi ka kilala dito. Guys, anong di kilala? Ikaw siguro. Wala akong kilala dito. Ito guys, oh. Wala akong kilala dito. Hindi kayo kumamin. Yung patigay dito. Ito po guys. Guys, magandang umaga guys. Kaway-kaway. Oh, yan guys. Yan guys. Thank you for watching guys.